Doğu Türkistan'ın güney tarafında mesela atom bombası denemesi yapıyor. Oradaki çocuklar o nedenle mesela burunları yok, kulakları yok, böyle doğruluyor. O evdeki kadınlara böyle tecavüz ettiğini de çok duyduk buradan. Kaldıracağı bir şey değil yani, çok ağır geliyor. Onların iç organları hepsini alarak büyük böyle nehirlere bırakıyor. Kendi mahallenizdeki nehirlere. Böyle oturabileceğiniz bir yer var. Ya kalkamıyorsunuz ya da yatamıyorsunuz böyle. Sadece böyle oturabiliyorsunuz. Orada mesela günlerdir öyle kalıyorsunuz. Ama o zamanlar acayip zor geçiyordu. Her sabah namazdan sonra deniz kenarı giderdim. Sanki denizin karşı tarafında memleketim var gibi. Sonra düşünürdüm. Bu da sorun. Bizi unutmayın. Bizi unutmayın. Ben Doğu Türkistan'ın Gulca şehrinde doğdum, büyüdüm. 22 yaşıma kadar orada yaşadım. İlkokulumu, lisemi orada bitirdim. Sonra ailemin ekonomi sıkıntısı olduğu için okulumu sonlandırmaya mecbur kaldım. Sonra aşçılık olarak meslek öğrenmeye başladım. O zamanlar İslam dinine alakadar hiçbir bilgim yoktu. Sadece anne babam namaz kılmayı söylerdi ama ne için kılmayı, öyle bir şeyler hiç anlatamazdı çünkü onlar da hiçbir şey bilmiyordu. Ben meslek öğrendiğim o restorandaki abilerin hepsi 5 vakit namaz kılan, Kur'an'dan bir şeyler anlatabilen abilerdi. Orada onlar bana yavaş yavaş İslam'ı anlatmaya başladılar. Orada bir sürü zamanım geçti. Sonra ben de yavaş yavaş namaz kılmaya başladım. Onlardan Kur'an öğrenmeye başladım. Onları Kurban Bayramı ya da Ramazan bayramlarında ya da Çinlilerin kendi kültür bayramlarında onları polisler geliyordu, içeri alıyorlardı. Bayramdan sonra onları bırakıyordu. O zamanlar 16 yaşındaydım ben. Sonra bu onları içeri götürme, bir de böyle bayramlardan sonra bırakma olayları çoğaldıktan sonra ben orada kalmamayı düşündüm. Çünkü beni de götürebilirdi çünkü onlardan dolayı mesela. Onlarla beraber çalıştığım için. Bizim namaz kılacağımız böyle ilçedeki büyük camide bir abiyle 5 vakit namaza giderken orada bir abiyle tanıştım. Onun kardeşi Mısır'da okuyormuş. Sonra benim de içimde böyle bir Mısır'a gitmek, orada bir eğitim almak sevdası oldu. Ama böyle pasaport yapmak çok mucize gibi bir şeydi. Çünkü bize kolay kolay vermiyordu pasaportu. Ama yine de Rabbimden istiyordum böyle pasaport yapmanın böyle kolaylaştırılmasını. Sonra 2015 senesinde Çinlilerin bir pasaportla dair bir siyaset kolaylaştığını bilmiyorum. Ama o senede de çok, yani 2 haftada bile alabilme şansımız oldu. Bir de polisler kendi evimize gelerek pasaport almıyor musunuz diye bizden böyle sordukları da oldu. O zamanlar pasaportu aldım. Sonra yurt dışına çıktım. İlk önce Mısır'a gittim. Orada okumak için. Orada 1,5 sene kaldım. İlk 6 ayında El-Azhar Üniversitesi'ne başvuruda bulundum. Orada ismim çıkınca sonra 1 sene hazırlık sınıfı da okudum. Tam o sıralarda Çin'in Cumhurbaşkanı oraya geldiğini işittik. Haberlerden duyduk. Bir de bir şeyler anlaştığını dair böyle bir konuşmalar, bir dedikodular vardı milletin arasında. Sonra bizi alacaklar, götüreceklermiş falan gibi. Sonra Çin'den Mısır'a bir grup geliyordu. Bize siz sakin kendiniz devletinize dönün. Biz orada bir şey yapmayacağız. Eğer siz dönmezseniz biz de sizi zorlayarak götüreceğiz gibi bir şeyler söylerdi o zaman. Sonra oradaki talebelerin çoğu o şeyden dolayı Doğu Türkistan'a döndüler. Orada 6-7 bin civarında Doğu Türkistan Uygur talebe vardı. El-Azhar Üniversitesi okuyan. 2015 senesi Haziran aylarıydı. O zamanlar bir gecede böyle aniden böyle Mısır polisleri evlerimizi, kaldığımız yerleri basmaya başladılar. Oradaki talebeleri tutukladılar. Bazıları oradan kaçtılar. Çünkü böyle WhatsApp'ta gruplarımız vardı böyle. Orada bazı arkadaşlarının evine basıldığı haberleri orada atılmaya başlayınca diğer arkadaşlar oradan hemen kaçmış olanlar da var. O Mısır polisleri tutukladı o çocukların hepsi. Onu 3'e ayırmışlar mesela. Bir sürüsünü kırmızı çizgiyle mesela. Yine bir grubu yeşil, sarı böyle. Kırmızı olanları hepsini Doğu Türkistan'a o zamanlar götürmüştü. Bazılarını çok az sanda
böyle bırakmıştı. Ama o zamanlar o götürdüğü o çocukların bir sürüsünün katli olduğunu sonra duyduk 3-4 sene sonra. Evet, yani direkt orada dönünce zindana atmışlar, sonra öldürdüklerini, yani böyle sorgu esnasında işkence çekerek öldürdüklerini duyduk. O zamana kadar böyle ailemle olan ilişkim çok normaldi. Böyle rahat rahat konuşabiliyorduk. Çin'in böyle bir uygulaması vardı, WhatsApp gibi, WeChat diye. Onda rahat rahat videolu, sesli konuşabiliyordum. Sonra o atlama olayından sonra ben de Türkiye'ye kaçmak zorunda kaldım. O zamanlar irtibatım tam kesildi. Bir de o zamana kadar böyle Çin'deki polisler bizlerle her zaman irtibata geçiyordu. Mesela ne yaptın, nerede kaldın falan. Hatta hangi camide Kur'an öğreniyorum onu da onlar biliyordu yani. Ben demesem bile onlara sen filan camide Kur'an ezberliyormuşsun falan gibi bir şeyler bana söylerdi yani. Her şeyimden haberdardı. Bir de ilk önce onlar böyle sıkıntın var mı falan gibi bir şeylerle başlar. Sonra kendi isteklerini sana söyler mesela. Bana oradaki diğer talebelerin halini bana anlatacağım, böyle haberlerini bana göndereceksin. Eğer göndermezsen anne babanı hiç göremeyeceksin gibi bir şeyler söylerdi yani. Bu böyle tehlike mesajı çok aldıktan sonra annemi de babalarım bir de o polis hepsini engelledim. 2017'den 19'a kadar 2 sene hiç irtibatım olmadı. Ama o zamanlar çok zor geçti benim için. Türkiye'de Selim Paşa denen İstanbul'da orada kalıyordum. Kaldığımız yer bir yurt gibi bir yerde. Oradaki bir amca sağ olsun bize kahvaltı kalacağımız yer vermişti. Bir de Türkçe öğretmen getirdi. Türkçe öğrenmemiz için, orada yaşamak için Türkçe öğrenmek zorundayız yani. Ama o zamanlar acayip zor geçiyordu. Her sabah namazdan sonra deniz kenarına giderdim. Sanki denizin karşı tarafında memleketim var gibi. Sonra düşünürdüm. Bundan sonra bundan sonra böyle memleketsiz, vatansız mı kalacağım? Hiçbir akrabasız böyle yalnız mı yaşayacağım diye çok zor geliyordu. O zaman yapmış olan namazımı hiçbir zaman kılmamıştım. O kadar dua ettim ki bir de o irtibatınız kesildiği için. Anne babanızın durumu nasıl onu da bilemiyorsunuz. Bir gün orada 80'den fazla öğrenci kalıyorduk. O bir çok büyük 4 katlı bir yurttu. Ama bir gün o öbür arkadaş derdi anne babam götürmüşler. Biri derdi ölenin haberi, böyle katletmiş olan haberleri geliyordu mesela. Öyle bir durumda yaşıyor muyum ya da ölümüyor mu kendimden hiçbir şeyim yoktu yani. Öyle bir zor olaylar olmuştu. Sonra Türkiye'de 2,5 sene kaldım. Elimdeki pasaportun zamanı dolmak üzereydi. Çin pasaportu. Bir de bize tekrar zaman dolunca onu uzatmaya, konsolosa gittiğimizde onlar bize uzatmıyordu. O yüzden Almanya'ya gelmek zorunda kaldım. Çünkü burada gelerek iltica ettim. Şu an oturumum var. Burada yaklaşık 5 senedir yaşıyorum. Sonra 2 sene irtibatım kesildikten sonra 2 sene sonra o WeChat'a engellediğim yerden tekrar çıkarttım. Sadece 2 dakika konuşabildim. Kurban Bayramı'ydı o. Sadece annemin hesabı vardı. O annem oradan çıkardım, konuştum. Ama o da böyle ağlayarak 2 sene sonra böyle bir oyun vardı, böyle uçaktan iniyorsunuz 4 kişi beraber. Sonra orada savaşıyorsunuz falan. Tam o oyun oynarken benim kardeşim denk geldi bana o oyunda. Orada o oyun üzerinden konuştum 2-3 ay. Oradayken annem anlatmıştı mesela o irtibatımız kesildiği 2 seneyi mesela. Babam da söylerdi mesela, annem her gün evden çıkıyormuş. Nereye gideceğini de bilmiyormuş yani, mahalleyi geziyormuş hiç durmadan. Karnı acıktığında hemen bir komşumuzun evine giriyormuş. Onlar da çorba falan bir şeyler veriyormuş ama hiçbir soru da sormuyor. Çünkü alışmışlar o komşularda. Yani annem böyle ruhu çıkmış gibi öyle olmuş. Çünkü oradaki polisler anneme diyor ki çocuğunu geri getireceğiz. Yani burada her şeyi soracağız burada. Mahkemeli olacak. Size dedim ya, o Kur'an okuyan yerdeki tüm çocukları biz 22 tane çocuktuk orada. Yani sabah dersimizi alıyorduk. Oradan sabah namazından önce çıkan o arkadaşlar hepsi. Hepsini tutuklamışlar abi. En küçüğü 8.
yaşındaydı. En büyüğü bendim. Hepsini tutuklamış. Bazıları yani orada işkence öldürmüşler. Onu annem gördüğü için geri getirirse beni de öyle öldürecek diye böyle ruhu çıkmış gibi öyle geziyormuş falan. Onlara anlatmıştı. Böyle o zamanlar 2016'dan başladı bu tutuklama olayı. Mesela Doğu Türkistan'da biliyorsunuz böyle kamplar eğitim altında. Onda profesör doktorlar da var. Böyle sanatçılar da var. Gazeteciler de var. Herkesi o kampa bahanesiyle tutukladı. O zamanlar mesela babam anlattı ki o oyun üzerinden konuştuğumuzda. Mesela sıra ne zaman bize gelecek diye öyle bekliyorduk dedi. Mesela bir gece geliyor, siz direkt evden götürüyor. Sonra kayboluyorsunuz ya da 10 seneden fazla ya da 5-6 sene hapis cezası veriyor. Babam diyor ki o zamanlar akşamı ben hiç üstümü çıkartmadan yatıyordum çünkü hemen gelirse ya nasıl olduğunuz halde götüreceklermiş yani hiçbir fırsat bile vermezmiş. Giymeye de fırsat vermiyormuşlar. Öyle dedi üstümüzü çıkartmadan yatıyorduk yani. Bir gün nöbet bize geldi mi bugün diye öyle. Çin'de böyle Facebook, YouTube, Instagram gibi bir şeyler yani yurt dışında bile kullanan şeylerin hepsi yasak. Onları bizim Doğu Türkistan bölgesinde indirseniz bile böyle açılmıyor mesela. Direkt kapanıyor. Ama Çin'in iç bölgesinde kullanabiliyorsunuz ama Çinliler kullanırsa hiçbir şey yok. Ama sadece Uygur Türkleri kullandığı için ve çok biz kullansak çok suçlu oluyoruz yani. Ama Doğu Türkistan'da onu siz indirip de onu açamazsanız da çok suçlu oluyorsunuz orada. Doğu Türkistan'da biz aslında çok net olarak soykırım var. Asimilasyon var. Dininizi bir de dilinizi, kültürünüzü yok etmek için her yerden soykırım yapıyor. Din hakkında mesela onlar biliyor ki Ramazan'da Müslümanlar kendi maneviyatını yükseltmek için ya da ibadetlere, Kur'an okumak her şeye vaktinizi çok harcıyorsunuz. Kendinizi daha iyileştirmek için, imanınızı daha güçlendirmek için. Tam o zamanlarda bira yarışması böyle içki yarışmaları düzenliyor. Sofra kuruyor, yemek sofraları. Affedersiniz mesela birinin eşiyle birinin karısı böyle dans etmek, böyle bir organizasyonlar yapıyorlar. Mesela evinize geliyor. Böyle bira yarışmamız var. Katılacak mısınız falan. Siz hayır derseniz sizi götürecekler. Tamam derseniz oraya giderek içki içmek zorunda kalacaksınız. Katılmak zorunda kalacaksınız. Yani tam Ramazan ayında biz burada oruç tuturken orada içki içtirtiyor yani böyle kadın erkek demeden. Bir de sofralar hazırlıyor oraya gideceksiniz mecbur. O yemeği kim yiyor kim yemiyor ona dikkat ediyorlar mesela. Yemese bile mesela tamam oruç tutmuş gibi. Son zamanlar öyle olmaya başladı yani. Her pazartesi Çin Cumhuriyeti marşıyla saygı duruşu yapıyordu mesela. Ona gitmeseniz bile çok suçlu oluyordunuz. Yine kamplara götürüyordu hapishaneye sizi. Ne işin varsa abi bırakarak ona katılmak zorundaydın yani. Kullanma her şey yasaktı yani. Mesela anne babam telefonunu her haftada bir kere götürüyorlarmış, kontrol ediyorlarmış mesela benimle irtibata geçti mi diye. Bir de onların kimliğinde mesela bir şehirden bir şehre geçmek için onlardan izin istemek zorundayız. Yani onlar tamam sen geçebilirsin derse. Mesela diyelim ki ben Düsseldorf'tan bu Duisburg'a gelirsem onların kesin bir izni almam lazım. Bana bir kağıt vermesi lazım. Olmazsa bu çok suçlu oluyorsunuz orada. Size hırsızlık yapmasanız bile hırsız diye suçlayabiliyor yani. Çünkü oraya sizi götürüyor. İşkenceye maruz kaldığınız için siz onlar ne derse o işkencenin kurtulmak için tamam demeye mecbur kalacaksınız. Bir örnek verirsem benim annemin kuzenleri vardı. Bunlar arada sırada böyle arkadaşlarıyla buraya toplanarak yani elde ettiği böyle Uygurca dini kitapları okuyordu. Mesela diyelim ki Sahih-ül Buhari'nin tercümesi Uygurca'ya çevrilen kitapları okuyordu. Yani onu bulmanız bile çok zordu. Bir gün akşam onlar 3 tane arkadaşı bir araya gelerek o hadis kitabını okumuşlar. Sonra bir gün sonra o bir abiyi tutuklamışlar yani. Onu anlamışlar. Nasıl anladı bilmiyorum. Tutukladı da bir de bir akşam bir gece boyunca böyle gözünü zorla açık tutarak abi böyle ışığı yakın getirmiş gözüne ama gözü kapatamıyor. Sonra bir akşam öyle bırakmış sabah onu evine bırakmış abi. İki gözü hiç görünmez hale gelmiş. Öyle olaylar çoktu. Mesela siz bir kaza geçirdiniz Allah korusun. Trafik kazası geçirdiniz. Beyniniz biraz zarar gördü. Sonra sizi hastaneye götürecek. Şimdi onlar kontrol edecek ki beyninizde hiçbir problem yok yani. Azıcık bir iğne falan birkaç gün kaldıktan sonra iyileşeceksiniz. Ama orada doktorlar sizin beyninizi tecrübe ediyor. Yani kendi bilgisini arttırmak için deniyor yani. Sonra siz ameliyattan sonra o adam deney yapıyor. Zaten o iyi geçmediği için onların hiç kıpırdayamıyor mesela. Öyle olanlar abi de çok mesela. Doğu Türkistan
Türkistan'ın güney tarafında mesela atom bombası denemesi yapıyor. Oradaki çocuklar o nedenle mesela burunları yok, kulakları yok, böyle doğruluyor. Almanya'ya ben ilk önce Fas'a gittim, Magrib. Oradan Almanya aktarmalı Çin'e bilet aldım. Oradan bu Frankfurt'a aktarma yaparken burada azil olarak kaldım abi. Yani o Çin'e gitmeden öyle. Böyle Doğu Türkistan'da böyle abi Çinlilerle akribalık projesi oluyor. Mesela diyelim ki sizin evinizde hiçbir erkek yok. Erkek zaten hep sizinden de. Böyle Çinliler geliyor, bir akşam kalıyor sizin evinizde. Onlara bir şeyler ikram etmeniz lazım. Onlara iyi davranmanız lazım. Davranmazsanız böyle duvarda evrak var mesela. Orada nasıl davrandığınızı, sizin evinizde kalıp kalmadığını imza atıyor mesela oraya. Onu da polisler her hafta gelerek bir kontrol ediyorlarmış. Eğer siz böyle iyi davranmadıysanız onlara ya da evinize kalmasına izni vermezseniz o da bir suç olarak sizi yine içeri atıyorlar. Bir de onları fırsat bilerek o evdeki kadınlara böyle tecavüz ettiğini de çok duyduk buradan. Bir de o ceza kampına götürülmüş kızlara da oradaki hapishane memurları bir de Çinler öyle tecavüz ettiğine dair çok olay var mesela. Orası çok kaldıracağı bir şey değil yani, çok ağır geliyor. Yurt dışında biz yaşıyoruz ama elimizde hiçbir şey gelmiyor mesela. Hep öyle haberleri duyarak yaşamakta çok. Sadece işkence var falan diyebiliyoruz ama bu Filistin'deki olaylar gibi hemen böyle videolu, sesli bir şeyleri hiç olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece zulüm olduğunu. Bir 100 senedir sürüyordur. Ben böyle yurt dışına çıktıktan sonra böyle yavaş yavaş anlamaya başladım. Çünkü Doğu Türkistan'dayken ben hiç Doğu Türkistan denen bir ismi bile bilmiyordum. Çünkü orada hiç kimsenin böyle ağzından çıkarabileceği bir laf değildi abi, bir isim değildi. Mesela diyelim ki ilkokuldayken ben Türk olduğumuzu hiç bile bilmiyordum mesela. Bizi Cunhua milleti diye adlandırıyordu. Onun bir parçasısınız diye. Şu an orada bir küçük çocuğa sorduğunuzda kendisine Uygur demiyor. Biz Cunhua milletindeniz diyor. Böyle bir asıl mesul yaptılar. Ben ilkokuldayken azıcık olsa bile böyle Uygur olduğumuzu biliyorduk ama Türk olduğumuzu hiç bilmiyordum. Türkiye'ye geldikten sonra orada bir tarih hocasından kendi tarihimi azıcık öğrendim orada. Kendim Türk olduğunu falan. 2007 senesiydi. Bir gün biz arkadaşlarla böyle bir araya mahalledeki benim aynı yaştaki arkadaşlar bir dükkanın önünde böyle muhabbet ediyorduk her akşam yatsı namazından sonra. Sonra bir 15 tane falan arkadaşlarımızla oturuyorduk. Bir aniden 3 tane polis arabası geldi. Sonra bizi götürdüler. Bir akşam işkence gördük orada. Mesela böyle dövme falan, dayaklarla falan. O anlar çok korkmuştum çünkü oradan şimdi çıkamayacağımı böyle sanmıştım. Yani çok tehlikeli laflar söylemişti onlar. Ama sabaha kadar böyle işkence çektik, sonra oradan bıraktık. Çünkü tam o günde o Ürümcü, bizim başkent olan Ürümcü şehrinde böyle kendi haklarını savunan bir grup gençler yürüyüş yapmışlar. Ondan dolayı bizi de içeri atmışlar. Öyle bir olay oldu. Sonra dedem bir şey anlatmıştı. Ben 7 yaşındayken bizim o Gulca bölgesinde böyle namaz kılma, kendi dini haklarını savunan bir grup abiler böyle dışarı çıkarak yürüyüş yapmışlar, yani böyle özgürce namaz kılacağız falan, dini faaliyetlerimizi rahat rahat yapacağız diye. Ama sonra onların hepsini tutuklamışlar. Sonra o tutukladığı o abilerin hepsine 2. aymış abi Fevral ayı. Çok soğuk oluyor genelde bizim orada. Onların hepsini böyle elbiselerini çıkartmışlar. Hiçbir şey yok yani üstünde. Yüksek basımla suyu sıkmış onlara. Öyle dondurarak öldürmüşler. Bir de öyle donduktan sonra sanki abi buzdolaptaki et gibi böyle buz gibi olmuşlar. Dayak gibi böyle dümdüz. Sonra abi onu herkesi kendi evinin kapısına böyle dayamış. Sonra babası sabah dışarı çıkarken kapıyı bir açtığında önüne düşmüş. Öyle olaylar anlatıyordu. Kendi çocuğu eline düşüyor öyle olarak mesela. Mesela çocuklarını kaçırıyor. Öyle kimlikleri değiştirerek mesela Çin'in iç bölgesine götürülenler de var. Mesela onların iç organları hepsini alarak büyük böyle nehirlere bırakıyor. Kendi mahallenizdeki nehirleri. Oradan ölü buluyorsunuz ama onların iç organları yok. Öyle olaylar vardı. Bir de onda çocuk kaçıran olay çoktu. Ama polisler arıyordu, televizyonlarda haberleri yapıyordu ama hiç yerden bulamıyordunuz mesela. Yani benim bildiğim kadar her türlü işkence var. Böyle uykusuz kaldırıyor sizi mesela 48 saat ya da ondan da fazla. Uykusuz, sizi hiç uyutmuyor. Hemen uyurken size o elektrikli bir şeylerle çarpıtıyor falan ya da su fırlatıyor. Öyle işkencesi de var. Mesela benim
oradaki zindanda kalan abilerim anlatıyordu. Sadece böyle oturabileceğiniz bir yer var. Ya kalkamıyorsunuz ya da yatamıyorsunuz böyle. Sadece böyle oturabiliyorsunuz. Orada mesela günlerdir öyle kalıyorsunuz. Bir de soğuk havada dışarıda günlerce bekliyorsunuz mesela. Bile tuvaletinize bile izni vermiyor. Tuvaletiniz orada oluyor mesela. Kış ayında böyle ayaklarınız şişiyor soğuktan dolayı. Sıcak günlerde öyle bırakıyorlarmış. Yani güneşte günlerce öyle saatlerce. Ağır işkenceler mesela sizi dövüyor. Öyle elektrikle şey yapıyor. Böyle affedersiniz abi böyle cinsi ağzınıza bir şeyler yapıyor mesela. Küçük tuvalet yapamıyorsunuz sonra. Bir de abi böyle siz konuşmadığınız için onların sorgusunda bir şeyler anlatmadığınız için bazı abilerin dillerini kesmiş onları böyle işkenceler tabii. Mesela küçük bir koğuşta 20 falan insan kalıyormuş. Yarısı 2 saat uyuyormuş. Yer yok orada. Yatacak yer yok. Sonra onlar 2 saatten sonra onlar kalkıyor. Öbür bir grup orada uyuyor falan. Biz çocuklar camiye gidemiyorduk. Bizim yasaktı. Babalarımız ya da dedelerimiz böyle mahalledeki camiye giderek kılabiliyordu ama kapıda bir polis memuru bekliyor. Yani çocuklar geliyor mu ya da orada cuma hutbesinde neler konuşuluyor da onun gibi bir şeyleri takip ediyordu. Sonra bu 2016 senesinden sonra her şey yasaklandı. Böyle selam vermeye, namaz her şey yasaktır yani. Hiçbir şey yapamazsınız. Namaz değildir, oruç hiçbir şey. Yani böyle inancınızı bile ben Müslümanım diye söyleyemezsiniz yani. Birçok camiyi yıktılar yani. Bizim mahalledeki camiyi de yıkmış. Ben o evimi özlediğimde abi o telefondaki haritadan buluyordum, bakıyordum. Ama şimdi o bizim ev tam caminin hemen yanındaydı yani. Baktım orada dümdüz duruyor şu an o haritada mesela hiçbir şey yok. Yani yıkmışlar zaten olsa bile böyle engelliyor girmeyi. Bizi zaten oradan yok etmek yani amacı soykırım yapmak. Bizi asmaya etmek olduğu için abi. Bunu ilk önce yani dinden uzaklaştırarak ancak yapabileceğini düşündüğü için hep bu dini saldırı böyle uyguluyor her şeyi. Ben ilkokuldayken Uygurca derslerimiz vardı. Şu an hiçbir şey yok mesela. Hep Çince başlıyor ilkokul. Mesela diyelim ki 9. ayın 10'u Ramazan bayramı oldu. Biz 10. günün Ramazan namazı kılıyoruz ya. Doğu Türkistan'da bir iki gün sonra kıldırıyor. Tam o gün kıldığınızda yine suçlu oluyorsunuz. Yani onların siyasetine uymadığınız için. Onu geciktirerek kıldırıyor. Onun gibi her bir konuda öyle. Ya şu an her şey yasak namaz. Ama böyle büyük şehirlerdeki camilerde bayram namazı kıldırıyorlarmış. Çünkü orada yurt dışından gelenler mesela herkes böyle olduğu için onları mesela İslam dinini böyle rahat yaşatıyoruz gibi bir şeyler böyle göstermek için öyle kendileri kıldırıyormuş. Bir de onu video çekerek internetlere koyuyor. Mesela o Kaşgar'da çok büyük bir cami var. Oradan Ramazan bayramı kıldırıyormuş. Genelde oranın halkı böyle namazdan sonra bir kutlama yapıyor caminin önünde. O şeylere de her şeye izin veriyorlarmış. Çok güzel bayram geçirdiklerini dünyaya göstermek için böyle falan. Bir nevi İsrail'in Filistin'e yaptığını Çin size yapıyor. Yani abi böyle kıyaslamak istemem. Filistin'de aşırı derecede bir soykırım oluyor abi. Ama sadece böyle usulü farklı ama Doğu Türkistan'da daha beter oluyor. Kimse göremiyor. Öyle öldürmeler çok. Mesela Filistin'e bomba falan kurşuna diziliyor. Doğu Türkistan'da öyle olay var ama böyle büyük şekilde değil. 3 milyondan fazla insan o ceza kampında diyor. Oradan onlar bıraksa 2-3 ay sonra ölüyormuş. Orada da ölü buluyor. Bazılarının öyle içi organları alınıyor. Kızlara, kadınlara öyle tecavüz ediliyor. Ama onlara karşı hiçbir şey yapamıyorsun. Diyelim ki evinizde kullanılan bıçağı bile zincirle duvara bağlı. Yani onu mutfaktan bile dışarı çıkaramıyorsunuz. Bir de o bıçağın üzerinde böyle kod var. Yani öyle bir okuttuğunuzda kimin bıçağı olduğu belli oluyor. Bir bomba patlıyor. Bir grup Uygur Türkleri patlattı falan. Sonra onu bir medyaya koyuyor. Bizi terörist ilan ediyor. Yani bunlar böyle böyle. Yani oradaki çok siviller ölüyor o bombadan dolayı. Öyle tren istasyonlarında büyük şehirdeki öyle patlamalar oluyor. Ama o düşünün şimdi o duvardaki bağlı olan o bıçağı bile dışarı çıkartamıyorsunuz ama bombayı nereden biliyorsunuz orada? Kendisi öyle yapıyor sonra suç size artıyor. Ama o Filistin'den böyle düşmanına karşı bir grup bir askerleri var. Bir de kendi düşmanlarının komutanlarını esir alacak bir güce sahip. Bizde hiçbir şey yok. Elimiz hep bağlı. Yani ne zaman sıra size geleceğini bekleyerek yaşıyorsunuz yani orada. Kasabın koyduğu koyun gibi yani. Sıra ne zaman size gelirse
çıkartacak, kesecek onun gibi. Ona dair hiç bahane de bulmasına da gerek yok. Sadece geliyor, sizi tutukluyor, götürüyor. Hiçbir şey olmadan. Yine neden tutukluyorsunuz gibi bir şey de isteyemezsiniz, ona sorayamazsınız yani. Burada bir arkadaşım var. Onun gittiği okulda bir Çinli varmış. Bizim o Doğu Türkistan'da yaşayan. Yani öbür yine bir Çinli varmış. Almanca kursunda. O Çin'in iç bölgesinde yaşayan bir Çinliymiş. Biri Doğu Türkistan'da, birisi Çin'in iç şehirlerinde yaşayan yani. O arkadaşım bazen onlarla tartışıyormuş oradaki zulümlerin gerçek olduğunu. O iç bölgesinde yaşayan öyle bir şey yok diyormuş. Ama Doğu Türkistan'da yaşayan o Çinli gerçekten öyle bir olay var mı? Ona öyle diyormuş. Gerçekten ben yaşadım orada, gördüm falan. Sadece Uygur Türklerine yani. Çinliler buraya rahat rahat geliyor, yine dönebiliyor ama biz hiç öyle dönme şansımız da yok. Abi bir de orada aklıma geldi, sadece 2 tane çocuk sahibi olabiliyorsun. Üçüncü olduğunda da direkt öldürüyor ya da onu fark ederse. Bir de birçok kadının öyle ana rahmini zorlayarak böyle ameliyat yaparak aldığı öyle olaylar da çok. Bir de bu yurt dışına çıkan bir ablamız da zaten dünya anlatmıştı, öyle kendisi öyle ameliyat olmuş yani. Hayalle nasıl tanıştın? Hayal'le 2022 senesinde tanıştım. Bu Almanya'ya geldikten sonra ben 2 sene Azulheim'da kaldım. Oturum bekledim orada. Sonra orada oturum aldıktan sonra beni bir köye gönderdiler. Orada bir arkadaşım vardı. Aynı memleketten olan bir arkadaş. Çünkü onun babası da vardı. Anne babası da bu Almanya'daydı. Ama onun anne babası yanında olduğu için benim gibi böyle üzgün halleri biraz hafifleşiyor. Çünkü anne babası yanında. Ben mesela bayramlar olduğunda çok üzülürdüm. İşte camilere giderdik. Camiden çıktıktan sonra, bayram namaz kıldıktan sonra. Herkes birbiriyle böyle sarılıyor. Bayramlaşıyor ama sizi kimse tanımıyor orada. Yani tek başına öyle yalnız kalıyorsun, sonra eve döneceksiniz ya da işe gideceksiniz falan. Ama o zamanlar çok bitmiş durumda. Mesela o memleketteki olaylar, bir de buradaki yalnızlık, yani yaşamak da istemiyordum. Öyleydi. O zamanlar abi bu arkadaş sık sık benim evime geliyordu böyle. Muhabbet ediyorduk, sohbet ediyorduk. O zamanlarda bu hayalhanemi bana tavsiye etmişti. Sen bunu dinle, sana çok iyi gelecek. Sadece bizim için yapmış gibi böyle öyle diyordu. Ben ilk önce hiç şey yapmamıştım abi. Mesela diyelim ki bir 5-10 dakika izledikten sonra, dinledikten sonra bırakıyordum. Sonra o arkadaşlar tekrar geliyordu evime. Bir gün o ikimiz beraber oturarak böyle izledik bir dersi. Sonra yavaş yavaş her gün dinlemeye başladım. Sonra Düsseldorf'a taşındım. Sonra burada bir hayalhanem olduğunu internetten bildim, sonra buraya gelmeye başladım abi. Mesela abi yine aklıma geldi yani. Mısır'da bizi tutukladı dedim ya. Orada yine aile kuran ya da çocuğu 5-6 aylık, onların eşlerini hepsini tutukladı, Çin'e götürdüler, öldürdüler abi. Ama eşleri şu an Türkiye'de sersem. Mesela bir abla vardı, kalacak yeri yoktu yani. Düşün abi, havalimanında bir abi almış onu, kalacak yeri yok. Hemen bir ev bulup onu yerleştirmen lazım. Öyle kimsizlik ya. Çok zordu vallahi abi. Acayip zor. Son söyleyeceğim şey, bizim için bir ses olmanızı, böyle bu Filistinli kardeşlerimize yaptığınız her şeyi bizim Uygurlara da, oradaki mazlum, işkence gören o arkadaşlarınıza da yapmanızı çok isterim yani. Böyle bırakmamanızı çok isterim. Ben Ümre'ye gittim abi geçen sene. Orada tavaf ederken böyle biraz yorulduktan sonra oradaki merdivenlerde biraz oturdum. Baktım ki abi orada da Uygur çok garibandı ya. Yoktu hiç. Bir tane bile 35 milyon olan bir nüfusla Uygur burada gözükmüyordu abi ya. Herkes böyle annelerini, arkadaşlarıyla böyle beraber Ümre yapıyordu ama Uygur yoktu abi. Orada bile yalnızmışız yani. Orada Cuma hutbesinde azıcık Arapçam var abi. Yani tüm Müslümanlara dua ediyor mesela, ismini adayarak, Gazze falan her şey. Ama bir Uygur unutuluyordu. Her yerde unutuluyor abi, her yerde. Yani o derslerde diyor ya, "Keennehum bunyanun mersus." Mesela Mehmet hocamız anlatıyor. Yani oradaki mersus anlamının ne olduğunu anlatıyor mesela. Müslümanlar öyle birbiriyle öyle kardeşmiş. Zaten Kur'an-ı Kerim'de innemel mu'minune ihvetun diye geçiyormuş. Müminler kardeştir. Efendimizin hadisine de mesela müminleri böyle bir vücuda benzetmiş. Neresi ağrı çekerse tüm vücudu onun ağrısını beraber çeker gibi. Yine bir hadiste abi mesela, siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe Müslüman olamazsınız demişler. Abi öyle bir dine sahip olan, hepimiz aynı bir dine sahip olan bir Müslümanlarız ama böyle durumlarda her yerde yalnız kalıyoruz. Bir de böyle kardeşi olan ülkeler Çin tarafını tutuyor. O onları çok üzüyor. Öyle. Sadece ses vermenizi, yalnız bırakmamanızı istiyoruz abi. Bizi unutmayın.
bizi unutmayın. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi, bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab. Siz de Hayalhane'ye destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.